Timoroan iha Inglaterra ajuda harii uma foun ba kazál ida ho kondisaun defisiénsia iha aldeia Maubouk. Hafoin akompaña reportajen GMN TV. Reportajen GMN TV kona-ba moris kazál Ricardo no Florinda Soares iha aldeia Maubouk, suku Fatisi, munisípiu Aileu, ne'ebé moris ho kondisaun defisiénsia tilun no defisiénsia komunikasaun, ne'ebé moris vulneravel durante tinan barak iha foho lolon ida. Hafoin haree sira-nia situasaun liuhusi reportajen ne'e, José Jesus Antunes, timoroan ida ne'ebé hela no servisu iha nasaun Inglaterra, deside fila mai Timor-Leste hodi ajuda harii uma foun ho medida 6 vezes 6 ba família ne'e iha sira-nia rai rasik. Daudaun ne'e konstrusaun hahú la'o no hetan apoiu husi maluk sira husi grupu ema ho defisiénsia, ne'ebé ho espíritu solidariedade halibur malu husi Dili ba ajuda lalin materiál konstrusaun ne'ebé José Jesus Antunes sosa ona. Sira-nia uma antiga ho medida 3 vezes 5 metru, didin de'it ho au no kaleen, nune'e ho kondisaun la di'ak no la fó seguransa ne'ebé adekuadu. Bainhira udan tun, bee tama uma laran tanba kaleen aat hotu ona. Ha'u tebes-tebes ho laran triste kuandu momentu ha'u mai haree maun ho mana ninia hela fatin, ha'u lokor matan, ha'u matan-been monu. Pois ha'u kona-ba, hanesan kona-ba be toba fatin ho hela fatin uma ne'e, la'ós para ba labarik ki'ik ho tinan idade ki'ik ho nia biin, maun tanba iha oan rua, oan feto rua, koitadu, ida-ne'e mak ha'u haree lokor matan ha'u haree, ha'u hatete keras, fó ha'u-nia laran keras dehan. Ida-ne'e tenke ser, sira tenke ser iha direitu para hetan fatin di'ak para toba, para labarik lori ba eskola, bele hetan saúde di'ak. Ne'e duni, obrigadu, agradese barak ba GMN, ho maun Lon, ne'ebé mak loke dalan ba ha'u, lori mai ajuda. José Jesus Antunes mós husu ba timoroan sira iha diáspora atu tulun malu no fó liman ba malu timoroan sira ne'ebé moris iha susar no presiza apoiu. Ida-ne'e tanba ha'u hanesan nu'udar timoroan, uluk karas sai ba servisu, ha'u hatene katak dehan servisu no loloos falsu, hetan buat hotu-hotu loloos falsu. Ne'e duni ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u esperiénsia barak ba iha moris ne'ebé mak ita iha, ita la iha. Ne'e duni ha'u fila fali mai iha Timor, ho ha'u-nia kaben, ho ha'u-nia oan mane rua, ho feto ida. Ne'e duni ami hakarak tenta para ajuda ba maluk timoroan sira iha Timor ne'e. Ne'ebé mak hanesan agora daudaun, maun ho mana, ajuda programa ba kbiit laek ne'e, ha'u fó ho laran. Ne'e duni husu ba maluk timoroan sira, ne'ebé mak iha uitoan ka barak, kuandu mai Timor, fó netik uitoan ajuda ba sira. Tanba sira-ne'e la'ós lai ita iha sorte balu iha ba rai-li'ur servisu, hetan di'ak uitoan, lalika barak. Uitoan de'it mas agradese ba maluk timoroan sira hotu ne'e. Ba Ricardo no Florinda, apoiu ne'e la'ós de'it uma foun. Apoiu ne'e sai nu'udar esperansa no sinál katak sira la moris mesak ona iha nasaun ne'e. Tanba ne'e família ne'e hato'o agradesimentu wa'in ba José Jesus Antunes no liuliu agradese mós ba GMN TV tanba liuhusi reportajen sira-nia istória to'o ba timoroan iha diáspora. Ha'u sente kontente tanba ami bele hetan ajuda husi ema laran-di'ak hanesan maun Zé ho nia família, ajuda ona ami. Ami sei reza nafatin ba Maromak, bele ajuda maun Zé ho nia família saúde di'ak. Ami mós obrigadu ba GMN TV ne'ebé mak ajuda ona ami liuhusi ema laran-di'ak hanesan maun Zé ho nia família. Obrigadu barak. Istória Ricardo no Florinda hatudu mós katak reportajen jornalístika la'ós de'it hodi hatudu problema iha sosiedade, maibé bele sai mós lian ba lian-laek sira, no nu'udar ponte hodi hakbesik ema sira ne'ebé prontu hodi ajuda família kbiit-laek sira. Husi uma ki'ik ne'ebé la seguru, família ne'e hetan ona uma foun no moris ho dignidade liu. Ekipa kobertura, GMN.